I tae atu Te Kawerau ā Maki ki mua i te aroaro o te Kaunihera o Tāmaki Makaurau i te rā nei ki te tono kia mana i a rātou te rāhui kua tau i Te Kawerau ā Maki ki runga i te wao nui a Tiriwā. Hei tā te iwi nei he mea nui tēnei rāhui kia ora ai ngā kauri i te mate e kai ana i a rātou. Kei a Ripeka Timutimu ngā taipitopito o te wā. Kua ngaro koe ki te pō, ko te kauri nui takoto. He wero nui tā te Wārena Taua. If the kauri dies, then you've got a whole bush that's going to follow it, because when the chief goes, the big chief, then the rest just follow. Nō te tau 2006 e kaha kite ana i te mate kauri ki te wao nui a Tiriwā. I hite wehi te mana te tapuae o ngā rangi. Nā wai rā ka rāhuitia taua rohe e te Kawerau a Maki. Me huri mai rātou i roto i ō rātou nei āhuatangi nui i te tēpu, ā, ki te pōti, āe, e tika ana, me whai ake. Engari i te āhua nei e whakahē ana te Kaunihera o Tāmaki Makaurau i taua tono. There is no way that we can simply close the park and ensure that nobody goes into it. Unless you were to put an electric fence or a, or a razor wire fence around the park, which is absolutely impossible, you won't be able to stop people who want to go into the park doing so. E ai ki ngā pakihi o te hapori kei raru rātou i tēnei rāhui. Complete closure of the tracks in the ranges will dramatically reduce visitor numbers to the region. It will have a huge impact on the livelihoods and the ability to earn an honest living. Engari e ai ki a taua ka utu rātou i te ritenga nui. Nui te utu, ko te utu ka kore hoki te kauri, koina te utu. He 20% o ngā kauri ki te wao nui a Tiriwā e mate ana, heoi me tere rawa te kaunihera kia whai rongoā ai rātou mō te katoa. Tū tonu te kauri nui. Rīpeka Timutimu, Te Karere.